Toh sabab pertama. Faktor pertama sidroe ureuëng gampang bertaubat dan tak lepas daripada bantuan Allah, hujranu ikhwanis su'. Hijrah meninggalkan teman yang buruk. Faktor yang paling mempengaruhi seseorang buruk, seseorang berkelakuan tidak baik, teman dekat. Maka uroe kiamat, na lam Al-Quran geuhikayah lé Allah ketika penyesalan ureuëng-ureuëng yang bermaksiat dan ureuëng kafé di akhirat, mandum ureuëng uroe akhirat singoh, "Ya wailata lam attakhid fulanan khalila," aduh celakaku, seandainya aku di dunia tidak menjadikan si fulan sebagai teman dekatku. Ternyata yang menyeret orang ke dalam neraka adalah temannya sendiri. Maka tahapan taubat paling pertama, sebab untuk mudah taubat kali pertama, hujranu ikhwanis su', meninggalkan teman jahat. Meunyoe ngon nyang pakat piem éh, ngon nyang pakat jieb arak, ngon nyang pakat meujudi hana taböh, nyan hana peue harab taubat tanyoe akan sukses. Gagal taubat tanyoe meunyoe tanyoe mantong bergaul dengan ngon nyang brok. Boh lumbôi HP. Oh, alasan tapeugah taneuk ajak ureuëng nyan. Lagée barokon sama-sama tabuet maksiet, nah, sama-sama taat. Hai ajakan tanyoe beutôi, peu kheueh keuteguhan tanyoe akan benar-benar teuguh. Mampu tanyoe han teupeungaroh lé. Meuntée lagée reuncana éh batée. Éh batée watée ieu ie lam kulah, inak peukreueh ie saboh kulah, bai treun jih jeuet keu ie. Jadi kon ie lam kulah nyan jeuet keu éh batée, droe-droe jeuet keu ie mubah. Meunan cit tanyoe, meunyoe kira-kira droe tanyoe hana teuguh, pulom ban-ban tataubat mantong peue istilah jih labil. Tanyoe mantong labil até, mudah teupeungaroh. Nyan hana peue cuba-cuba, alah lagée barokon ka tameuseutia bak maksiet, nyoe bah tameuseutia bak taubat. Usahakan taubat peuseulamat droe lé. Lam Al-Quran, "Qu anfusakum" lé geuyue. Hana geuyue, hana gak keu lam Al-Quran, ka peuseulamat droe, ka peuseulamat ureuëng gampông, ka peuseulamat ngon-ngon, droe lé peuseulamat. Droe ka beutôi-beutôi seulamat, baru tahu gob untuk taajak beuseulamat. Meunyoe droe hana pasti seulamat lom, kiban taajak ureuëng laén beuseulamat droe lé. Lam hadis neukheun lé Nabi, "Ibda' binafsik wa biman ta'ulu." Awali dengan dirimu dan dengan orang yang engkau nafkahi. Arti jih, geuyue awali droe dilée. Alnyan ureuëng nyang tatanggong nafakah, aneuëk peurumoh. Ha, meunyoe lam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Maka kunci tahapan taubat pertama untuk sukses taubat tanyoe, tinggalkan kawan buruk. Di kawan yang mempengaruhi tanyoe kepada perbuatan negatif, tinggalkan. Fa innahum hum alladzi yahmilu ala raddi hadzal qasdi. Karena mereka itu kawan buruk yang akan mendorong seseorang untuk menolak ini kasad. Tujuan tanyoe untuk taubat. Ipeukabeh lé ngon alah hana mampu sok alim, sok suci, asai hana kutuho ulée éh keuh, asai hana kutupat rumoh keuh, trok bak ho ka teuék kutuho, ka hana mampu lé taubat. Nah, nyan bai peukabeh. Bai peukabeh teuh, rhot seumangat ju. Seumangat down. Hai bunoe cukup brat ka seumangat untuk taubat, down. Ha, maka kunci pertama inoe geuyue hujran ikhwanis su', geuyue hindari, geuyue peujiôh ngon nyang brok. Karena awaknyan yang akan mempengaruhi untuk menolak ini kasad. Wa yusyawwishun alaih sihata hadzal azmi, dan mengacaukan konsentrasi seseorang tentang ini tekad untuk bertobat. Wala yatimmu dzalika illa bil muwadzabah alal musyahadah allati tazidu raghbatah fi taubat. Dan han sempurna demikian kasad untuk bertobat kecuali dengan terus-menerus alal musyahadah. Makna terus-menerus alal musyahadah artinya selalu menyaksikan dan mengakui atas dosa-dosa yang telah ada. Musyahadah nyan melihat. Arti jih tanyoe beudeuh sabe-sabe takalon bahwa tanyoe lam dosa, nyan baru sempurna kasad tanyoe kepada tobat. Meunyoe uroe nyoe tanyoe sadar bahwa nyan dosa ka reuncana taneuk tobat, singoh na bisikan laén, pane dosa ka tabantu gob, tapeuseunang gob, seunang gob kon le pahala, ka hana reuncana tobat ka breh. Jadi sabe-sabe beumusyahadah beudeuh lam pandangan tanyoe nyan buet dosa nyang ka lheueh tapeubuet nyan. Nyan buet nyang hana gét, nyan baru na tanyoe bisa selalu lam keadaan kasad kepada tobat. Tapi meunyoe beurubah-rubah, ha, sabab jih macam-macam dibisik lé syaitan. Dibisik lé syaitan, seakan-akan peue nyang ka lheueh tapeubuet nyan, nyan adalah menolong orang lain, kon dosa. Nyan kon ka trok tingkat darurat, hana dosa nyang tapeubuet nyan. Nyan meunyoe lagée nyan na bisikan, nyan membuat tanyoe rendah semangat dalam merencana untuk bertobat. Jadi, musyahadah yang dapat menambah kecintaan seseorang pada taubat dan yang bisa memotivasi seseorang untuk menyempurnakan apa yang telah dia tekadkan, yaitu daripada penguatan rasa takut dan penguatan rasa raja.